Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zulawo ndi mmodzi mwa anthu amene ali ophunzira bwino pa ntchito ya maloya mdziko muno. Komanso chachikulu kwambiri mdziko muno sitingakambe za ndale osadziwa dzina lawo. Kodi iwowa ndi ndani? Akhalitsa ku nyumba ya malamulo kuyambira 2004 kufikira pano. Tukukambatu kuti panopa ndi temu yawo ya namba 5. Iwo watu ndi Dr. George Chaponda. Nde mulendo wathu tsiku la lero mu mbiri ya Anamandwa. Takulandirani olemekezeka. Ziko. Kamuli bwanji? Ndi bwino, Khadija. Yes. Ziko kwambiri. Ziko. Anthu tunkukhala ndi chidwi kuti munthu kufikira pano tikunena kuti ndinu phungu wa nyumba ya malamulo ka namba 5. Mwina tiyambire kumayambiriro kuti mwina chidwi chokhala mundale chinayamba bwanji, komanso mwina kumene mwachokera maphunziro anu ayenda motani. Ine nabadwa kwa Chonde kumulanje. Ndinapita pa nthawi yochepa ku Malosa Secondary School. Kwa nthawi imeneyo inali nthawi ija inali yovuta kwambiri history yathu ya ku Malawi. Tili kumeneko Malosa Secondary School, anyamata amachita revolt zomwezi zofunika self government hizi. Ndiye tinachita ziwawa. Chinali chaka chanje chimenecho. Chifukwa kumene kunapita kachita form 1. I think inamaliza HHI 1953. Ndiye kupita kuja kuyamba form 1. Ndiye titachita zimene zanatuza kuti tiyenera kulembanso makalata kuti tilowe, atilole. Ndiye kupeza kuti ine palibe. Sana kulole. Ndiye naganiza kuti okay, ndiye nthawi imeneyo ngati akukana skuli imodzi nangasiyana ali asamunda ndikuti konse saka nakulolani. Ndiye nabwerera ku Blantyre. Ndinayamba ntchito. Ndikuwa ntchito yanga nayambidwa ndalama ka 6 pounds nthawi imeneyo. Nali ma pounds 6 pounds to 6. Kwa ndile kumena kondaona nzanga wina atabwera amene anachita form 4. Chifukwa ine technically ndiye kuti inali ngati standard 6 nanga si nali form 2 sana malize zachitika hizo. Ndiye nzanga uja anali kulandira ndalama za bwino. Ndiye ine namba kuganiza kuti school ndiyo funikira. So ine 6 pounds to 6. Nzanga kulandira 20 pounds. Sha. Ndikitipo kwa anthu apo. Ndiye ndikuyang'ana ma newspaper ninaona kuti pali school inache ku Uganda. Yochedwa St. Bernard's Private School. Ndiye anali kuti alilede kutenga ana a school kuti akayambe. Ndiye ine nati napita kwa makolo wanga, my late brother Losan Moya Chapona Nzimu usemtendere ndati ine ndifuna kupitiza ku school. Ndati kukulwa kuti 28 pounds. 28 pounds. I'm fine. Ungate kupita. Ndiye pa nthawi imeneyo ndinayamba ulendo. Amayi yanga anati okay, sunga bwino ndrama. Nanga 28 pounds ndiyo zinatumizidwa kumaso pano panali ndrama zosunga. Sunga mkati. Yeah, ndiye nayamba ulendo. Plani inali yoti ndikafika Mbeya. Ndikaende pa road. Kupita kuja mpaka na Kumwanza kuti. Nzafike kwa Mbeya
ndiye muzi wetu nthawi imeneyo kuti kapena ningana kuti nali 12 years. Okay. Fika kuja Mbeya ati kuli strike. Ndi inenso strike ndiye chani. Ndi yakuti simungathenso kuyenda pa road. Sifuka mabasi onse kulibe. Sha. Ndiye ndati okay. Tichita bwanji. Ndiye nakuyenda nafufuza ati muende pa railway. Ndiye naenda from Mbeya via Dodoma mpaka na kufika kumwanza. Ndili kupata bora penapo naona anthu a Malawi ena anali kugwira ntchito kupenapo. Ndiye anati mwana wang'ono kupita kuti. Ndati ayi ine ndikupita ku school. Anandimvera chisoni. Ati okay kundilimbikisa. Ndiye nafika mpaka na kufika pa Kumwanza. Ndafike Kumwanza sha. Ati sopano wene na kuchita cross Lake Victoria. Kuduka fika kumena kupita. First time ine kukwera ship steamer ya mazi. Anandiuza kuti mkhala atu ku 3rd class. Ndiyetu yomalizira. Nakwera iyi mene ija ndati ndikasikira pati ati pamalo pochedwa Bukoba. Ndati okay naenda kuyenda mpaka na nditu kafika pa Bukoba usiku. Tafika kuja nangoti okay tukanitu. Ndati sopa ndienda kuti ati muende kupita ku Kampala. Mukakapa kuchoka ku Kampala mzapita ku Masaka. Sha. Masaka. All right. Ndachita zimene ukafika kuja ndatenga basi zimene yopita ku Masaka. Tangofika pa Nseu. Pena anati Nseu wopita ku school kwanu ndiye uwo. Yenda. Tawi imene nali kuyenda ndi natenga suitcase zija za expanding. Za expanding zija zinali ndi zopangidwa ndi chipepa wa chochindika. Nthawi imene inali kuti ndi suitcase yabwino. Zangotuluka pa menepo. Mwezi wakuja ndi equatorial rainfall. Mvula imavula mazulo. Mvula yamba kuchapa. Ndatenga imene ija ndaika pa mutu suitcase. Zovala zinali pamene paja. Ndiye anati kuti Nseu sitizwa Nseu kupita kuti. Alimukapeza Catholic school. Ukafika Catholic school ija kupeza zinthu zija zinali mu ka suitcase kaja zikutuluka huko. Zanyowa. Sha. Ukafika Catholic school imeneyo sikuti ndafika ku St. Bernard's komo kumeneko. Ati dikirani. Ndiye nali ndatopa mvula siku sia. Ndati ndipitirizabe. Yokuyamba kapena na yenda distance yokwana ngati 8 kilometers. Anati kwa proprietor yache zina yache ni Kachinda ku Masaka St. Bernard's College. Kufika kumene kuja sha ndinapeza kuti ndithu ndalandidwa ndi principal ati school unali kuchita chani kumene kundati nali kuchita to form 2 ndio ufuna bwerere upitirire form 2 ndati ndiyamba form 3 ati very good mazulo tiene sopano chakudya timaseweresa zakudya ku Malawi kupita kuja nangopeza chinangwa chitatu inali boarding school ndi Nyemba. Ndati chakudya chiri kuti ni breakfast kwatu ni chakudya chanu tu nchimenechi. Sha. Koma napezanso Malawi ena 1 or 2 ali kumeneko. Anafika nso muvutikira momwemo. Koma zakudya zindie nati koma izi ndivuta. Zosiyana ndi za ku Malawi. Zofuna ati koma mwina mwache tikati ndi special ndiye pali matoke. Matoke ndiye
chintochi koma ndiye nauzidwa nthawi imene kuti ngati chifukwa kulima anthu amazala ntochi kwambiri ndi ananena kuti ngati mfuna kuti uli ndi njala upite mujeni ntochimu ungathe kudya ntochi zili zonse ufunayo koma usatenge ungodya kumeneko ndikutuluka palibe anga mwini wache sachitapo kati ndiye ine napulumukira pamenepo kumadya ntochi ndi ku Uganda kumene munakhala kwa zaka zokwanira zingati 1.5 years ndiye nabwereranso ku Malawi ndiye ndabwerere ku Malawi zinthu zikuchita self government so far ndiye napita pa Blantyre secondary school mine nachita ine form 4 nachita form 4 kenako ndati ine sopano scholarship yafika ku India ngakhale sinamalize form 5 and 6 napita Delhi University fika ku Delhi University kuja komwe munakapanga za uloya I did political science. Okay. Political science, history. Nachita kumene kuja quickly. Ndili kuchita kumene kuja ndamaliza by 1963. Namaliza BA honors in history. Ndiye nayamba kuchita napeza scholarship Indian Council for Cultural Relations scholarship. Ndi kuchita masters nalemba ma article. Zankhani za Malawi za Dr. Banda komanso anthu amene anatawa kuchoka ku Malawi analipo brother wanga the late Lawson Moya Chaponda anali oyamba businessman sochi kuja anali ndi filling station anali manyumba ndiye analinso director wa Coca-Cola ndiye chifukwa kuti achipembera anachita meeting ku nyumba yao ku Sochi anali pafupi kuphedwa ndiye anatawa ndi galimoti ya Coca-Cola kupita ngati kupita ku Zimbabwe mpaka naye cha Zimbabwe kuzafika ku Zambia ndiye iwo aja ndi group yao anali kunditumizira zima so called seditious materials zosafunika zo unena za ulamuliro wa Dr. Chimozi inenso nali kuthiza ndemanga pamenepo kuika mapepa la choncho ku India kuja komanso nali kutamanga kupita my post office mwina nitamange kupita ku Bombe kukaposta kumene kuja kulikonse kumene kuja nthawi imene inali post office koma nthawi imeneyo sunga nkhulupirira aliyense ngakhale anzako ku Malawi anali nawo kumeneko atha kukupereka anandipereka kuti uyutu ndiye nangomba kalata chokera ku Malawi kuti George Chaponda wow the government ya India. Scholarship terminate finish cha azibwera mwana osa si wabwino ya Indian government inati iwe kuchita masters is not 2 years and kuchita bwino kwambiri ukapitanso ku brother wanga wina anali ku detention ku Mikuyu wina watawa iwe ukapita kuja akumanga ndiye iwe ungovomera kunena kuti ya izona amazimene akunena ife tichitapo zotheka kuti ukhalebe kumene so zimene zina and now nakhala 6 months upanda scholarship nali my wife akazi wanga anali kuchita medicine ku Agra University munali mutakumana kale nthawi imeneyo that's girlfriend okay osati ukwati girlfriend ndiye anati tizikugawira kundigawirako choncho aku Zambia kunso kunditumizira ndalama mpaka na ndamaliza ku Zambia so aku Malawi superintendent okay ukubwera wamaliza masters political science good tifuna ukakhale pa Chancellor College ukakhale registrar inali trick amafuna kuti ndikapita nthawi imeneyo akumangidwa anthu man brother wanga ali ku Mikuyu zikanaenda bwanji father angati yayi osabwera ndiye munabwera kapena munangu sina bwere anachita issue ticket kufika Nairobi it was difficult nangasi it was not 5 years nali kunja basi ine
nangoti ine sinipita ku ticket yo ku Zambia wanalipira kufika ku Zambia. Zambia was technically a refugee. Napita kuja. Yeah, that was the start. Now I'm a refugee starting 1968. Koma boma la ku Zambia linanichita trick very well. Nanipasa chito ya assistant general manager Zambia Tanzania Road Services kumapita Zambia okoyamba namba branch manager kukitwe Zambia Tanzania Road Services kenako nakala CEO contract college koma sopa zinalizovuta koma nani nakuti kodi ine I'm still young ndili uje business ndili ma truck market chani koma ndiye nakuphunzira ndiye nati kodi nitatenga phunziro limene inganipase discipline, you know, discipline yani that law. Ndiye nayamba kupita ku University of Zambia. Komwe munaphunzira law and imene zinachitika ndikuti pakafika sopano nali kuchita kungo chita drive kupita ku class kuja nayamba ne ma 2 subjects kenako 5 kenako naona kuti brain kuenda napambana ndi distinction ndiye muzi wa kuchita kupambana ndi distinction mlaw simasewera analipo external examiner ananditana before results ati koma iwe taona kuti kuchita bwino kwambiri kodi bwanji utati kuphunzira tikutumize kunja ndiye ndati ine sina ndifuna nthu zimenezo mkazi wanga ali kuchita practice doctor mu Cairo Road ananga ndi ang'ono mwazi ananga ulendo wa chidaliso ali ana muti fotokoza zimenezo kuti basi ine sopano ati nanga wina ataku basa scholarship that's fine 2 weeks atapita napeza na scholarship up to PhD Harvard, London School of Economics, Yale University, and so on. Yeah, it's not zovuta. I decided to go. But before I go, ninayamba kuchita Law Practice Institute, kuti ndilowe bar. Mweneko, kuti ndikale admitted to the bar. Then I was admitted to the bar. I practiced for a short time. Bantawi yochepa, ndi nachita zimenezo. Ndiye kenako ndinapita sopano ku Yale kuja ndiye napeza kuti school ndikupenda kuja mangu yesa kuti ine number 1 kuli konse ufike kupeza class atenga number 1 wonse amaiko ku Ireland azungu ine nali mtu wakuda inendeka ndiye munamaliza liti maphunziro anu ndili kumene kuja ndiye nali ku iwonso anali kundichita ine kuti ndipite kumene kuja samaziwa kuti ndine refugee anali kungoyangana mapepa anga ndiye nthawi ina yache koma nali kupemphera kwa Mulungu ndimapemphera kwa Mulungu kwambiri nati ine sindifuna ine kubwereranso ku Zambia aidha ningokhala konkuno kapena ku Malawi Malawi panalibe sopano nani nakuti ine chimene chilipo ndikhale ni madigiri ambiri nsichita compete ndi azungu sopano azungu amabwera ku Africa ine why can't I inenso nanenso ndichite compete ndiye anabwera kulowa mu United Nations ungate kulowa ngati ukuchita sweep pa UN paja ndiye akuona wena ukuchita sweep mwachita sweep nthawi iyo tabwera ni kuno kapena mukhaleko messenger omwina mwache uyende through the open door so I entered through the open competitive way anabwera UN anabwera kuzandichita interview tinali ndi out of the 35 anatenga one 3 munagwira ntchito ngati ndani I number the head of the legal senior legal officer natumizidwa ku Somalia toka ku Somalia napita kufika ku Kenya 1995 Kenya nakhala ngati 4 years choka uko na mala mopita ku Geneva mafuna zimene ni mafuna zija kuti ndigwire ntchito kumene anthu ena sana samapita anthu napita ku Thailand nali head of legal Thailand choka ku Thailand napita ku Bangladesh Dhaka Cox's Bazar kuchoka kumeneko napita ku Tanzania paja nthawi inali ma genocide anthu anali kubwera kuchokera ku kupana ku Rwanda ine nali in charge of kuchita receive kumeneko choka pamene napitanso ku Rwanda
wachita ndinali ndi passion chifukwa ine nali refugee. So pano kuona zimenezo ndinali amati job satisfaction, nali wokondwa kuzipereka chifukwa ndinazwa kuti inenso ndi zimenezi. Chabwino, ubale wanu ndi dziko la Malawi unakonzeka liti? Fa kena kuti namva zonena kuti ayi munali ku diplomatic mission, mwina zinali zaka ziti nthawi imeneyo, maiko amene munaponda anali maiko akati? Analibe diplomatic mission, ine nakhala 20 years in the United Nations High Commissioner for Refugees. Okay. Kuchoka ku Tanzania napita ku Austria. Nali kuchita cover Czech Republic, Slovakia, Romania, Bulgaria, Hungary. Andi nali kukondwa kwambiri nikakhala conference muntu wakudandeka. Ngenzo napita ku Poland, nali country representative weka muntu wakuda konse uko. Kuchoka pamenepo ndiye ndinapitanso ku Ethiopia 2002 ndiye ndinachita ask for early retirement. Zabwera ku Malawi. Munabwera chaka chanji? 2002. Za politics zandale sinali kuganizapo kanthu kuti ndichita ndilo wandale. Ndinali kufuna chani. Koma the one day ndapita ku nyumba inalipo meeting ya UDF. Ndiye ndati azimayawa naona nali kuyendesa ndeka. They atabala za yellows here that ntabwera kwera ntien tonse. Tikupita kuja wina nana kuti koma inu mukhala ngati munthu wabwino. Ndati bwanji ifetu tilibe MP ndi ife tifuna kuti imukhale MP. Ine ndati okay ndiganiza sinaike konzero chifukwa sinali kuziwa chichewa changa chenali 0. Ndiye pobwera sinachite follow up. Anabwera tsopano kumulanje bwera ku nyumba ati ife azimayi tsopano tifuna inu nditu. Chabwino mmene ndi mmene munayambira ndale zanu, koma anthube amakhaso ndi chidwi kwambiri makamaka pana ano munatchula ti ayi ndili ndi ana alipo angati timaona ndithu daliso amene amapanga ndithu za nsangulutso. Mwina akabwera pa stage akuneneniponi akugemuleni. Ananga onse anachita bwino kwambiri. Wina anapita ku Harvard, wina anapita ku London School of Economics, London School of Medicine, Tropical Medicine. Is a professor of medicine. Ali ku Qatar. Taz Mike anali ku Mike ku ngati CEO tonse tukuzo okoyamba anali ndi ku IMF ana senior economist. Ndipo peza ndi ndeka kuna nana kuti tabwera kuno at least uchite resign from IMF. Zovuta kuti mwana chite resign mu IMF International kumana ndi mvera ine kubwera. Daliso it was difficult, sinali kuziwa daliso kuti afuna bwanji. Anapita even scholarship upita Philadelphia School of Arts. You fully paid. I was uncomfortable. Ndiye nani na kuti okay. Iwe ndifuna upite ku McGill University in Canada. He was not happy. Ananitengera kwa ujene mapasta yena kuda nene ndine nangodena. Anapita ku McGill kuja. He was in depression. He did not like it, but I'm just doing it for my dad's sake. Anyway, after 1 year of wastage, really, Kena kunamuza kuti okay, do what you want. Ndiye anapita ku Concordia University, komweko kujenko kuti achite tapita kumene kuja kuti nkamuone one day. Sapita kumene kuja nani kuti bwera ni ku club kwanga ali first year. Bwera club kwanga na tukachite chane mukaona pita kumene kuja ndipo go pa gate na ungoona white audience that bwanji this show ya Daliso that Daliso that okay you can drink on the house zimene zinandi komela kwambiri you can drink kamfuna whiskey kamfuna chani you can nada this is nkani ina ndakala pamene pai. Yeah, I just said from the jungles of Africa, come Daliso. Chap, ine nango yanga na bansu. Ati kuma lero ndimbira malosa. Daliso tembea many Dalili talks for 1 hour without notes. Sha. And you can see again Canadian kanabwera kwa ine. Are you ndinu daddy wa Daliso? I am the
girlfriend nati ndiye leta zabwere anena kuti so inetu dad I'm sorry ndakuchita disappoint ine this is my life ndasankha zimenezi I know simuli happy mkafuna ine kale chani koma ine this is happy chimene ndingauze anthu nikuti it's sometime good ngwasiyana achite zimenezo because chimenecho ndiye chimene chimkondweresa iye ndi sikana amene anali akati girlfriend naona kuti ndiolemera kwambiri ana ndati umakhala kuti ali uko anatengani studio ndiye malo moti ndikhaleko only 3 days I stayed for 2 weeks nanga si zonse zinali cheap kaja chabwino mmamva bwanji akakhala pa stage paja apezeka kukugemulani akuneneni palibe kanthu ine tiyenera kuyamba ku ziwa kuti izi ndi zamakono ndikukumbukira nthawi ina ame he's so rest in peace late Pingo Mutharika nana kuti iwe George nalifuna kukuchosa tu ine unduna chifukwa iwe nafuna mwana wako usikumchita control ndiye nati hayi nditabe tuza jokes zoseka alipo mwana watu ina wanamba Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.